Fundað hefur verið í allan dag framtíð ríkisstjórnarinnar eftir brotthvarf Katrínar Jakobsdóttur forsætisráðherra. Katrín fer á Bessastaði á morgun til að biðjast lausnar fyrir sig og ráðuneyti sitt. Ýmsum þykir Sigurður Ingi Jóhannsson líklegt forsætisráðherra efni en fólk sem fréttastofa ræddi við í dag var þrátt fyrir það ekki á einu máli það hvort ríkisstjórnin lifi brotthvarf Katrínar Jakobsdóttur af. Grindvíkingar eru margir hverjir ósáttir við samskiptaleysi fasteignafélagsins Þórkötlu. Sumir hafa engin svör fengið varðandi uppkaup á eignum sínu. Íbúi segið að auka á kvíða sem þegar var mikill. Pusherstræti í Kristjaníu þar sem sala á kannabisefnum viðgekkst lengi var formlega lokað í dag. Danska lögreglan boðar hert eftirlit til að tryggja að fíkniefnasala hefjist þar ekki aftur. Aðeins lifir í einum gígu í eldgosun í Sundhnúkski á Rauðinni. Svo virðist sem slokknað hafi í næst síðasta gígnum að fara nótt föstudags. Gott kvöld. Forystufólk stjórnarflokkanna þriggja hefur fundað stíft í dagum að framhald ríkisstjórnarsamstarfsins eftir brotthvarf Katrínar Jakobsdóttur úr sæti forsætisráðherra. Líklegt þykir að niðurstaða liggi fyrir á morgun þegar Katrín biðst lausnar sem forsætisráðherra eða í það minnsta fyrir þingfund á mánudag. Bjarni Benediktsson utanríkisráðherra og formaður Sjálfstæðisflokksins og Sigurður Ingi Jóhannsson innviðaráðherra og formaður Framsóknarflokksins þykja koma sterkast til greina sem arftakar Katrínar. Og Pétur Magnússon fréttamaður á Alþingi og hefur fylgst með málinu í dag. Pétur, hvað vitum við núna? Já, við vitum enn mjög lítið. Formenn og varaformenn ráðherrar stjórnarflokkana hafa fundað í meir og minni allan dag. Þessir einstaklingar eru Bjarni Benediktsson og Þórdís Kolbrún í Sjálfstæðisflokknum, Lilja Alfreðsdóttir og Sigurður Ingi Framsókn og svo Guðmundur Ingi og Svandís Svavarsdóttir í Vinstri grænum, en ekki þeirra hefur mikið vilja tjá sig. Núna síðan síðdegis þá var boðað til þingflokksfundar hjá Sjálfstæðisflokknum hér í Alþingishúsinu svo, en síðar þá mættu hinga þessir sex einstaklingar til að funda en frekar og þeim fundi var bara ljúka en þau halda spilinum afar næri sér. Þú segir einmitt að fólk vilja líði tjá sig, en vitum við eitthvað, hefur við eitthvað hlerað, hvað hefur verið rætt á þessum fundum? Ef það ræða ráðherrastóla, málefni eða mögulega aðkomu fleiri flokka að ríkisstjórnarsamstarfi, veistu það Pétur? Já, við vitum, eins og ég segi, bara mjög lítið. Þessum fundum öllum var bara ljúka núna rétt fyrir fréttir, bæði þingflokksfundi Sjálfstæðisflokksins og þessum fundi leiðtogana. Já, þeim loknum vildi ekkert þessara einstaklinga gefa kost á viðtali, veita neinar upplýsingar, já eða bara segja neitt um hvað væri rætt, en ljóst að markmiðið hefur alltaf verið að vera með eitthvað skonar lendingu eða lausn á morgun þegar Katrín Jakobsdóttir fer á Bessastaði, en já, sagði mínum heimlum þá, virðist bara vera kannski óljóst hvort það takist og já, hvort að verði komin eitthvað skýr mynd á þessar viðræður á morgun eða þá á mánudag. Kæra þakki fyrir þetta Pétur Magnússon á Alþingi. Og velkominn Hafsteinn Þór Hauksson. Katrín Jakobsdóttir fer á Bessastaði á morgun eins og fram hefur komið. Hvað gerist þar? Hvernig gengur þetta fyrir sig? Já, líklega mun það gerast að forsætisráðherra fer á fund forseta og greinir honum þar formlega frá afsögn sinni. Það er að segja biðst lausnar fyrir sig og ráðuneyti sitt. Nú forseti Íslands mun fallast á þá beiðni en jafnframt óska eftir því að ráðuneyti Katrínar Jakobsdóttur sitja áfram sem svo kallu starfstjórn þar til ný ríkisstjórn hefur myndið. Þetta er gert til þess að landið sé ekki stjórnlaust, það sé ríkisstjórn starfandi. Þar til búið þess að finna annan forsætisráðherra og mynda nýja ríkisstjórn. Einmitt. Og eins og fram hefur komið, við vitum ekki hvort það gerist á morgun eða hinn, hvort að stjórnarflokkarnir nái saman að nýji forsætisráðherrann komi úr þeirra röðum. Hvað þyrfti að gera til þess að forseti Íslands fær eitthvað að skarast í leikinn? Já, við verðum athuga það að það er biðist lausnar ekki vegna þess að ríkisstjórnin hefur misst þingmeiri hluta sinn. Þannig að eðlilegast að forseti Íslands haldi að sér höndum fyrst sinn og kanni hvort að meiri hluta flokkarnir náu saman áfram. Það væri þá ekki fyrir en í rauninni hann hefur veður af því að þær viðræður hafi silt í strand sem að forsetin fer að skerast í leikinn og kanna hvað aðrir möguleikar væri í stöðunni. Einmitt.
og það kannski það sama þyrfti að gerast þá til þess að einhver annar flokkur en ríkisstjórnarflokkarnir fengju stjórnarmyndunarumboð og telur við líklegt að það gæti gerst? Ég hef náttúrulega ekki hugmynd það, en já, það í rauninni það sama sem gildir þar. Ég hefði haldið að forseti Íslands myndi fyrst kanna hvort að það væri vilji meðal núvarandi meiri hluta að halda áfram samstarfinu og það ekki nema að það komi ljós og svo sé ekki, að ríkisstjórnin hafi ekki lengur meiri hluta á bak við sig sem að forseti færi þá að leita eitthvað annað. Einmitt. Kærðu þakki fyrir þetta, Hafsteinn Þór Hauksson. Já, nei. Og meira þessu tengt, Sigurður Ingi Jóhannsson var títnefndur þegar fréttastofa kannaði hvern fólk á förnum vegi geti séð fyrir sér verða næsta forsætisráðherra. Fólk var ekki sammála það hvort ríkisstjórnin ætti eftir að lifa af brotthvarf Katrínar. Hvað finnst þér að Katrín Jakobsdóttir ætla að hætta sem forsætisráðherra? Úff, erfið spurning. Ég treysti henni alveg til að vera forseti en það var smá svona svekkelsi að missa hana úr hinu. Hún einhverju leiti að ganga frá því hlutverki sem hún tók að sér. Hvað heldur að gerist næst? Já, springur ríkisstjórnin. Ég svona pínu spenntur fyrir því sjálfur. Næstu kosningar var mjög erfiðar fyrir Vinstri græna, en ég held að þeir haldi nú örugglega samstarfinu áfram út og reyna að hanga áfram. Ég býst við að þeir haldi þessu eitthvað áfram og reyna að tjasla saman einhver nýju formi sem að virkar fram að ja kosningum sem verða örugglega boðaðar. Ja fljótlega Eftir sumar? Ég held að það muni bara koma nýr forsætisráðherra og ríkisstjórnin haldi áfram. Ég vona það allavega. Ég held að verði kosningar. Já, akkurat, já. Að verði kosningar? Já, já. Akkur? Það þarf að fara. Bara að fara. Heldurðu að ríkisstjórnin haldi? Er ekki þeirra hlutverk? Voru kosin til þess? Já, ætlaði ekki bara. Sennilega. Hvers vegna? Bara því vilja klára sitt kjörtjambíl. Og bara klára sín mál. Hvern myndir þú vilja sjá sem næsta forsætisráðherra? Það fátt fína drætti ef ég verið alveg hinskilin. Ég bara veit það ekki. Bara Svandís Svavarsdóttir. Ég ætla að þetta endi ekki með Sigurð Inga. Hvað heldur að endi með honum? Mér finnst allavega að Bjarni búið með sitt þannig að það eru kannski ekki margir valkostir. Bjarni er nú íbúin að skipta við ráðuneyti þannig að hérna svo held ég bara að Sigurður Ingi sé mjög góður í það. Ég allt svona pínu tím Sigurður Ingi, þannig að ef ég ætti að velja milli Sigurður Ingi og Bjarna Ben, þá líklega Sigurður Ingi. Það skiptir engu máli hver hann er. Af því að það breytir engu fyrir okkur fólki í landi. Hver? Bjarni Ben? Nei. Hann vinur minn, ekki hans. Al-Shifa sjúkrahúsið sem hefur verið það stærsta á Gaza verður ekki starfrækt sem slíkt aftur eftir tveggja vikna umsátur Ísraelsmanna. Þetta segir fulltrúi Sameinuðu þjóðanna eftir að þeim var hleypt inn í sjúkrahúsið, nokkuð sem ítrekað hefur verið óskað eftir. Fátt bendir til þess nú að þarna hafi einhvern tímann verið sjúkrahús. Þarna nú nánast orðin ein stór brunarúst. 3000 sjúklingar og starfsfólk voru í sjúkrahúsinu þegar umsátrið hófst. Ísraelsmenn réðust þar inn þar sem þeir töldu að þar væri rekin ein af bækistöðum Hamas-samtakanna. Hospitals should always be places of safety. Hospitals should always be protected, places of healing. And yet I'm standing around in the midst of utter devastation. Shifa has literally become a graveyard. There are bodies still in this courtyard. The buildings have been completely destroyed. There is no possibility that this can become a functional hospital again. Gripið verður til rýminga vegna snjóflóðahættu á Neskaupstað og Seyðisfirði klukkan 10 í kvöld. Þekktir rýmingarreitir verða rýmdir, þar á meðal eru einhver íbúðarhús. Líst verður yfir hættustigi vegna snjóflóðahættu og óvissustigi á Austfjörðum og Norðurlandi. Veðurstofa Íslands sendir frá sér tilkynningu rýminguna í kvöld. Varðskipið Þór á leiðinni austur í varúðaskyni. Gular veðurviðvaranir eru í gildi víða austanvert landið í dag og á morgun vegna norðaustan hríðar og storms. Vegir gætu víða orðið ófærir og rafmagnstruflanir eru hugsanlegar. Fjarðarheiði lokuð. Fólki ráðlagt að fresta ferðalögum og bíða af sér veðrið. Velkomin Kristín Hermannsdóttir. Já, hvenar og hvar verður ástandið verst? Varandi vind, þá það fyrst og fremst á Suðausturlandi og það verður í kvöld og nótt og svo þegar líður á morgundaginn fyrir að draga úr vindi þar. En norðaustan hríð gert ráð fyrir að verði á öllu norðausturlandi og mest þá í nótt og allan daginn á morgun. Og það eiginlega ekki fyrir annað kvöld sem fyrir að draga úr því. Fyrir að draga úr þá og hvenær eigum við vona að þetta gangi allt saman yfir?
Það fer, þessa viðvarni fallu gildi annað kvöld og seint annað kvöld á norðausturlandi og þá dregur bæði úr vindu og úrkomu og vindur snýr sér í hreinni norðanátt þannig að það verður aðeins aðri staðir sem verða fyrir snjókomunni en það eiginlega ekki fyrir ná mánudag sem þetta svona fer almennilega ganga neður. Einmitt. Takk fyrir þetta Kristín, þú verð nánar við veðurfréttinnar hér að lokum fréttum. Nokkrir grindvíkingar óttast að umsóknir þeirra sölu og íbúðarhúsnæði hafi fallið milli skips og bryggju. Fátt sé svör frá fasteignafélaginu Þórkötlu. Einn íbúa segir ástandið kvíðavaldandi. Andrea Ævarsdóttir ákvað nokkuð snemma eftir að jarðhræringar hófust við Grindavík að hún skildi flytja þaðan. Hún treysti sér ekki til að búa lengur í bænum. Fréttastofa hitti á hana þegar hún var að pakka í töskur 13. nóvember, þremur dögum eftir rýmingu bæjarins. Já, ég bara að fullu að reyna hérna að pakka svona því sem okkur finnast þeirra nauðsynjar. Ég með tölvurnar hjá strákunum og svo bara fötin okkar. Og svo erum við bara farin. Þegar opnaði fyrir umsóknir uppkaup ríkisins á eignum Grindvíkinga var Andrea ekki lengi að bregðast við. Hún lagði inn umsókn samdægurs þann 8. mars. Flestir grindvíkingar sem sóttu fengu í gær svör að uppkaup hefjist í næstu viku. Þann póst hefur Andrea enn ekki fengið og segist hún ekki ein í þeim sporum. Sko, ég á að borga greiðslu fyrir íbúðuna sem ég var að kaupa mér. Ég á að borga 15. maí 10 miljónir. Og ef að Þórkatla ekki búin að afgreiða máli mitt á þeim tímapunkti, þá veit ég ekki hvar ég stend bara lagalega. Grindvíkingar hafa þá kvartað yfir samskiptaleysi Þórkötlu og vöntun og upplýsingagjöf. Þessi óvissa sé ekki á grindvíkingaleggjandi. Þetta bara einn enn þátturinn sem að vekur hjá okkur bara kvíða og afkomu ótta og þetta bara hefur rosalega mikil áhrif á sálarlífi hjá manni. Örn Viðar Skúlason, framkvæmdastjóri Þórkötlu, gaf ekki kost á viðtali í dag en segir að unnið sé að bættri upplýsingagjöf og skjótari svörum hjá félaginu. Í skriflegu svari til fréttastofu segist hann skilja gremju fólks og að margir séu í erfiðri stöðu. Kaup hefjist næsta þriðjudag og búist sé við að þau verði langt komin á næstu tveimur vikum. Úrvinnsla sérstakra mála muni þó taka lengri tíma. Hátt í 20 frambjóðendur í komandi kosningum í Mexíkó hafa verið drepnir þar sem af ári. Einn þeirra var drepin aðeins nokkrum klukkustundum eftir að hafa lýst opinberlega þörf á lögregluvernd. Kosið verður til þings og sveitastjórna í Mexíkó 2. júní og þá fara líka fram forsetakosningar. Skipulögð glæpastarfsemi hefur verið fyrirferðamikið umræðuefni í kosningabaráttunni. Til dæmis hefur mikið verið rætt þegar lögreglan aðhafðist lítið sem ekkert þegar múgur barði konu sem var talin hafa átt þátt í ráni á 8 ára stúlku. Stúlkan fannst myrt nokkrum dögum síðar. En það ekki hættulaust að vera frambjóðandi. Frá áramótum hafa 18 frambjóðendur verið drepnir, flestir eftir að hafa boðað baráttu gegn skipulagðri glæpastarfsemi. Síðasta árásin var gerð á mánudag í Celaya í Guanajuato héraði, þar sem ofbeldið hvað mest tengt skipulagðri glæpastarfsemi. Þar voru tveir frambjóðendur drepnir og hafði annar þeirra, Berta Gisela Gaitan, sem bauði sig fram sem borgarstjóra í Celaya, sagt á blaðamannafundi fyrr þann sama dag að hún hefði óskað eftir lögregluvernd fyrir teymi sitt. Alls hafa 30 frambjóðendur verið drepnir síðan í júní í fyrra og 50 manns ef ættingjar og önnur fórnarlömb árásana eru talin með. Forseti Mexíkó segir þetta mikið áhyggjuefni. Pues estos hechos son muy lamentables. Porque hay gente que está luchando para hacer valer la democracia, que está en la calle dando la cara. Obrador viðurkennir að glæpasamtök reyni oft að hafa áhrif á hver við völd. Vitað að þau nota þessa leið til að stjórna bæði lögreglu og borgaryfirvöldum. Y se ponen de acuerdo y dice, aquí va a ser la presidenta municipal, la compañera. No queremos que se inscriba ningún otro. Enginn hefur lýst ábyrgð á morðinu á Gaitan. Greta Thunberg, aðgerðasinn í loftslagsmálum, var handtekin í Hollandi í dag. Thunberg var ásamt fleiri aðgerðasinnum í Haag að mótmæla niðurgreiðslum og skattaafslætti á jarðefnaeldsneyti. Mótmælendurnir lokuðu að hluta fjölfarinni götu í borginni. Thunberg var meira þeirra fyrstu sem var handtekin fyrir að neita að hlýða fyrirmælum lögreglu að fara. Thunberg hefur ítrekkað verið sektuð fyrir borgaralega óhlýðni í Svíþjóð og Bretlandi í baráttu sinni gegn loftslagsbreytingum.
Söngkeppni framhaldsskólana fer fram á Selfossi í kvöld þar sem framhaldsskólanemar allstaðar af landinu etja kappi. Og þar Amanda Guðrún Bjarnadóttir fréttamaður. Amanda, eigum við vona að sjá nýjar stjörnur fæðast á sviðinu í kvöld? Já, ég held að ég bara hljóta að vera og sagan sýnir það svolítið að hér fæðast stjörnur. Við höfum séð tónlistafólk að borðið Emiliönu Torini, Sverri Bergmann, Eyþór Inga vinna þessar keppni og stíga sín fyrstu skrif. En hérna hjá mér eru einmitt kynnar kvöldsins. Hvað segir þið? Við hverju mega áhörfundu búast í kvöld? Það bara svakalega veistla framöndan. Ég held ég hef aldrei séð svona mikið magn af hæfileikaríku fólki, ef við mættum segja það. Þetta eru stór tónleikar. Og er þetta fjölbreytt tónlist og ég meina hvað erum við að sjá? Erum við að sjá mikið frumsamið eða ábreiður eða hvernig það? Já, þetta mjög fjölbreytt. Þetta ferum við að möll. Rockið og poppið og frumsamið, eins og við segir. Þetta séu þrjú frumsamið lög. Ef ekki meira. Já, og svo náttúrulega áhugavert að þetta er flutningu fyrir fram á íslensku. Sú regla var endurvakin í ár, nema þetta þau sem eru ekki íslensku mælandi. Það undan þá að þar, þannig að hérna, opaslega fjölbreytt og spennandi og skemmtilegt. Og nú hafið þið verið með krökkunum keppendunum í dag. Hvernig svona skynjiði hljóðið í þeim? Það óbóstlega falleg orka hérna og maður finnur að það er fólk rosalega góðu vinir, fólk að peppa hvort annað og mér finnst þetta meira að vera bara svona tónleikar frekar en keppni, sko, ef ég mætti segja það. Þau einhvern veginn eru öll bara saman og ekki mikið vottur af stressi. Við vorum í mat áðan, borða hamburgarhrygg, allir í góðum gír, sko. Tekur undir þetta? Ég sammála þessu. Mikið að fallegum vinnarsamböndum að myndast og bara góð orka, allir jákvæðir. Engin keppni eins og þú segir. Glæsilegt. Þá bara fylgistu áfram með og ég hvet þá sem vilja ekki missa þessari veislu að vera bara ekki að skipta stöð því að þetta verður sýnt og rúf beint eftir fréttir og veður þannig að eða eins og ég segi að þetta við áhuga þá haldið áfram að horfa. Takk fyrir þetta Amanda Guðrún og bestu kveður á Selfoss. Pússelstræti í Kristjaníu í Kaupmannahöfn var formlega lokað í dag með því að fjarlægja hellusteina götunar. Með þessu vonast til að fíkniefnasala heyri sögunni til þar sem hefur verið krafa íbúa fríríkisins lengi. Fríríki Kristjaníu var stofnað í Kaupmannahöfn árið 1971. Eitt af einkennum ríkisins var sala á kannabisefnum í Pússelstræti sem lengi fór fram án mikilla afskipta yfirvalda. Eftir að glæpasamtök fóru að blanda sér í söluna og selja harðari efni, jókst ofbeldi þar og upp frá því fór að bera á kröfu frá bæði íbúum og stjórnmálamönnum að hættir þið að selja fíkniefni þar. Lengi hefur blasað við að af fyrði og í morgun var stigið ákveðið skref í þá átt. Velkommen til að vi lukker Pusher Street og åbner Christiania. Det er rigtig vigtigt for os at den første sten her bliver taget af Christianita. Og það gerðu Emilía og Sally við mikinn fögnuð. Vi er nu nået dertil, hvor også kristianitterne har fået nok af bandernes afstumpede voldskriminalitet, fået nok af drab, fået nok af ugentligt selv at blive truet, chikaneret, at deres egne beboere bliver slået ihjel. Íbúarnir tóku svo höndum saman og hættu ekki fyrir en allir steinar götunar voru á bak og burt. Lögreglan boðar stíft eftirlit á næstunni, en segir það jákvætt að nú sé ekki hægt að ganga að götuna. Det er jo positivt i sig selv, fordi det forhindrer nogle pushere at stå her. Og derudover så er vi jo bare glade for at høre, at kristianitterne har en masse gode og kreative tanker om, hvad der skal være herude. Og alt det der, det understøtter vi. Það eru þó ekki allir bjartsýnir. Íbúar Norðurbrúar óttast að fíkniefnasalan færist þangað. Þá einn íbúi Kristjaníu tilbúin að veðja einum bjór upp á að kannabissalan yrði aftur hafin í Kristjaníu í nóvember. Einungis gís í einum gíg við Sundhnúka, líkt og sjáum á þessum myndum sem myndatökum að RÚV tók í dag. Hraunrennsli enn í suður og austur. Landris hefur mælst á nýjan leik síðustu daga og reis landum 3 cm í Svartsengi frá 18. mars til 3. apríl. Bláalónið var opnað fyrir gestum á ný í dag eftir að hafa verið lokað vegna hættu á gasmengun, en enn óheimilt að fara að gosstöðunum. Lögreglustjórinn á Suðurnesjum segir ekki nægan mannafla tiltækan svo hægt sé að vakta svæðið. Þá skulum við sjá hvað Eva Björk Benediktsdóttir ætlar að bjóða upp á íþróttafréttum kvöldsins. Baráttunum Íslandsmeistratitilin í stórsvígi var hörð í Bláfjöllum í dag. Skíðamót Íslands í Alpagreinum fór þar fram í fallegu en vindasömu veðri. Deildarmeistrar FH unnu stórsigur í loka umferðinni í Olísdeild Karla og fengu bikarinn afhentana leik loknum. Afar óvænt tíðindi bárust úr bæði bestu deild Karla og Kvenna í gærkvöld.
og við settumst niður með Dagnýju Brynjarsdóttur landsliðskonu í fótbolta sem eignaðist sitt annað barn fyrir á árinu. Og áður við kveðjum skulum við rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Fundað hefur verið í allan dag framtíð ríkisstjórnarinnar eftir brotthvarf Katrínar Jakobsdóttur forsætisráðherra. Katrín fer á Bessastaði á morgun til að biðjast lausnar fyrir sig og ráðuneyti sitt. Ýmsum þykir Sigurður Ingi Jóhannsson líklegt forsætisráðherra efni, en fólk sem fréttastofa ræddi við í dag var þrátt fyrir það ekki á einu máli það hvort ríkisstjórnin lifi brotthvarf Katrínar Jakobsdóttur af. Grindvíkingar eru margir hverjir ósáttir við samskiptaleysi fasteignafélagsins Þórkötlu. Sumir hafa engin svör fengið varðandi uppkaup á eignum sínum. Íbúi segir þá auka kvíða sem þegar var mikill. Pússerstræti í Kristjaníu þar sem sala á kannabisefnum viðgekkst lengi var formlega lokað í dag. Danska lögreglan boðar hert eftirlit til að tryggja að fíkniefnasala hefjist ekki þar aftur. Aðeins lifir í einum gígu í eldgosinu í Sundhnúksgígaröðinni. Svo virðist sem slokknað hafi í næst síðasta gígnum aðfaranótt föstudags. Það var þetta upptalið hjá okkur í kvöld og komið að fréttum af íþróttum og veðri. Takk fyrir samfylgdina og njótið komandi laugardagskvölds. Verið sæl. Á RÚF í kvöld. Söngkeppni framhaldsskólanna. Bein útsending frá Söngkeppni framhaldsskólanna 2024. Innherjinn. Bandarísk spennumynd byggð á sönnum atburðum sem urðu árið 1994 þegar sýna átti fréttaskýringu tóbaksiðnaðinn í þættinum 60 mínútum. Næsta orrusta kvennalandsliðsins í fótbolta handan við hornið og erfiðleikastuðullinn skrúast upp í 11 því Þýskalandi næsti andstæðingur og það strax á þriðjudag. Þýskaland Íslandi undankeppni EM í fótbolta 2025, þriðjudag klukkan 16.10 og stofan frá 15.45, allt saman í beinni á RÚF. Betra með Pepsi Max. Sumarið byrjar í N1 appinu. Bókaðu tíma í dekkjaskipti þegar þér hentar best. N1, minnsta mál. Einn leikur skilur kvennalandsliði handbolta frá fyrstu lokakeppni EM í 12 ár. Færeyjar koma í heimsókn á Ásvelli í lokaleik undankeppninnar og bókstaflega allt undir því íslenskur sigur tryggir sætið á EM. Ísland-Færeyjar í úrslitaleik undankeppni EM 2024, sunnudag klukkan 4 og stofan frá 15:30, allt í beinni á RÚF. Frítt debetkort sem borgar til baka. Aur.